Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 24 tarík, 2 mac, 2025. Aijja yá agilam bói onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde, Butidongor mazé Mog terrorist, Mog bagiye añárar Ruáingga ókkolóre beggín góttu neela diri ekkán zagar mazé thalai félai de iín óite. Ar iyóntu kessú din age Rengumot ziyólottún añárar Ruáingga 936 zon Ruáinggare ziyólottú hálas gorí dil hoilde, e Ruáingga iínoré aikká foóñsai diyé de iínor babote óite ar fura Arkanor hálotor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Tóile mor báiyain, age cúru gorí aññí Butidongor hálotor babote. Butidongor mazé Mog terrorist iyóntu Mog bagiye añárar Ruáingga ókkol beggín góttu neela diri tuáñra decóttu ebbe Arkanottú zogói hénko duñra dil. Tóile híntu kessú manúic tará Mog bagiré thiañ diyóre Bangladec foijjonto zaigói faijjé, ekzonor matá gona 20 lak 20 lak thiañ loil. Tóile kessú maincé bec thiañ di faijjé dé, 90 lak, 1 lak, 100 lak di faijjé dé híin Malaysia foóñsai dibo hoiyóre tará buçor mazé tulí doriyar mazé lizai théli dil, tará híntu kessú manúic Thailand foijjonto foóñsi faijjíl. Tóile yala ar kessú Ruáingga asé dé híin zettór mazé latí maille nozargói, dhékka maille nozargói, duñra dile nozargói, dhoilla bodhoilla tará zulúm gorí sar, tará duñra di nofarér hísabe yala betor gorí félabolla ekkán surot niyalaiyé. Tará manúic beggínoré ekkán zagar mazé thalai félabolla górottú neela diyóre zaga hon zagar mazé thalaiyé dé ar hon farar hon farar manúic yían añárar uggúa báiye information hísabe ekkán rekod diyé, rekodtán onorár muúntun aññí fúnaiyum. Onorá fura saf buzí faribá Butidongor hon zagattún hon zagar mazé manúic ligiyé dé ar e Moge zaga borak gorí borak gorí diyé bóle ek góror mazé hodún hodún zaga diyé yíano hoibó onoráre. Tóile onorá ekkána gorí báibar kilip fúni só, buzí faribá, fore zaiyóre aññí kessú hotá hoói, age onorá fúni felo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó, macállah, aram asó né de? Alhamdulillah, Allah ye añáre aram raikké de, aram illa. Ruáingga kemfot terfalor aram eri de. Terfalor sani, terfalor berar aram eri de. Buijjó né de? Ói, onoré ekkán iyántu hotá hoitó samodde ze. Toi yar age to aññí ebbar hotá ekkán hoilam onoré. Midiyat tullí de dekílam. Toi e hotágan ekkána gorí, mani, zedún Ruáingga ókkol asé, bokko share goríba buli acá gorír. Toi onorá midiya hísabe onoráre hóbor añárattú hók, onorá onor zaga bol zaga no siniba de hísabe. Toi ki hotá hoilé, Búsne hárir zun manúic asé, Fansi, Bogoli, Kinisi, Fatiya, Buzaccong, Kiyandong, Kiyambu, ami ei elakar manúic ín eriya. Uore Bogoli, nise Bogoli, Keranzar. Ziyán hál asé, ontu hoilé Borhál. Mone goró Bogoli hál, Kinisi hál, Keranza hál, Fansi hál. Óinno óinno hál ekkán óiyore zaiyore, bokko zaiyore, ekkán Borhál óiye. Toi hál iínor fosínttu zun manúic asé, manúic un biyakkúnoré hoçé zaitó hoiyé, Mog bagiye fukue faraitó hoiyé, Borhálor fuk dháke, Borhálor hálor fosúngulo zun manúic asé, manúic unoré fukkule faraitó hoiyé de hálor. Hálor fukuttú eçé Mog bagiye zaga diyé, ekzonoré 20 korár dóre. 20 korá hoilé abar saiyó Bangladecót buli thaim, Bangali noó, Ruáingga, original. Toi 20 horá. 20 horár dóre zaga diyé, ehón kessú manúice gór bañdér, ar kessú aijjó bañdíbolla bac gas toiyar gorér. Te hálor fosínguló to maincóttu dui tala tattá gór bañdíye, manúic dháiya aigiyóre ar maincór gín dol ói zai. Buijjó né ze? Toi ín ehón Mog bagir kúra ói zaibói deri. Toi e hotágan hás gorí onoré yían aññí kol goijjílam. Ze óibo ke kol goijjé de ehón manúic unor nam hoibór ottór nái de yíanolla nam man no hoóir. Toi mane yían ekkána gorí hás gorí social media mazé zeçé zeçé Ruáingga baf bái ókkol asé, tarár hañsé foóñsai diba. Ar hás gorí Moloi Mosúd tará ekká hanot loiya diba. mosóittare cúndor gorí buzái diba. Honnán e hotá yián buzái diba de. Ora mosóitta tar baf ókkolor loiyóre kutí gom óiyoré, Ruáinggalla ham gorór hoór, social mediat mazé viral óibolla gorór. Ite ehón Mog bagi, háli Mog bagi goródde tó no, te goródde, ite nizor buke hoiyé de ki, ite, itare Mog bagittú ki diyé de? Jojbana diyé hoilé. Ekkán ki diyé hoilé, hotágan foraiyé. Toi hás gorí itar hanot zaban gorí diba. Hotágan. Manúic unore ílla duk hoctho ókkol ín zattú zeén mone hoó ín eçe honó hoibór címa nái, haré hoilla zulúm gorédde ín. Ó góttu tórottu lari féledde ín. Tórottu lari féledde, eçe ekkán hotá asé. Eçe zaga ínottún manúice ki Mog bagi mone gorédde, itará kintu zin átiyar dóijja zeto dhoilla faáthi asé. Faáthir tó bout nam. Kintu ham gorédde tó uggúa no dekídde, onorá zeilla dekór, añára óilla dekídde. Buijjó né? Ar gún tári bokkún Bangladecór hañsat. Óidinna nobi sáñkkottú atki giyé hoiyé de no fúno né, deikkó holla hás gorí. Éilla goródde ham. Ar hás gorí zará ham goríbolla sóiyi dale boi táikke, nobi sáñkkor nan no goijjó. Goillé sáf gorí, sáf sútara goríyoré goijjó né. Añáráre ham loi, onorá goródde ham loi, koume honó cánti no faibó. Ar arekkán hotá, ki boli hoilé, zibá Thúnkinna tará, Rezauddinna tará, Kunuselinga tará, zetún átiyar dóijje de dhaiyok ókkol asé, bokkún hóraf manúic, gom manúic ítarare kessú banaitó faiba. Buijjó né, macáb ze? Hoan taráre, Thúnkinna taráre, Selinga taráre, Lezaiya taráre. Toi bái, ki hoiyúm, hobar ehón kessú nái hálot. Toi Allaye haré hotónot hoillat mazé zan zargói, hoillat mori zargói, hoillat kinná hoi zargói, honó biccác nái. 2 sekendor ehón zanor biccác nái. Toi Allar zatará sóiyi koumolla ham gorér, átiyar dóijje, tará sóiyi gorédde, ítarare sár mottó aró sóiyi gorí goríbolla Allaye toufik douk taráre. Ar zetará gollotor sát, gollot gorér, zani fúni gollot gorér, Allaye taráre noóile hedayet douk, noóile Allaye hálak gorouk. Buijjó né ze? Ar añáráre ziín Ruáingar activist ókkol asé, añárar koume no buzédde, kessú kessú cótor mazé tó 5% táke manúic, éilla manúic ókkol. Bokkún añárar matát nur rakí boroi hádde. Thúnkinna ekkán hoiyé edinna social media t agagura viral ói giyé. Case goijjé de bóle social media de uitalla no. Buijjó né? Case hone goijjé, ki goijjé, íte no zane. Last e abar hóbor faiyére tar fún arai no farer ehón. Ódode NUG ókkole tar loi ki gorédde, tare gutar. Buijjó né ze? Toi hás gorí hotá hon eddúr lamba hóbor moksód no ni, baicca gorí yián hoibolla sailam de ze, toi zetará Mog bagire baf dhaker, tarár hanot han ekka gorí loi zai diyo ya, e hóbor gán. Ar eçé hodún Rohingyar moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, kempor mazé bout dhoilla bodhoilla ham ókkol gorér. Toóu añára koum ettefak óibolla kucíc gorédde yíanor babote honó kessú no hoóidde, buijjó né ze? Kintu tará gorédde obosta loi, iín hoói aiccúm, Allaye zodi háiyate rakíle. Hone ki gorér, hon maiye, hon dole ki gorér, hone hoilla gorér, hon mouloviye hoilla gorér, hon mastor ókkole hoilla gorér. Buijjó né? Toi rakí dile, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí e hóbor gán ekka gorí social media mazé agagura gorí giya gorí diyo na. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí bái ibár beca beci cúkuriya, nizor thoónor, e Butidongor hálotor babote kessú information zanai diyanolla buli. Baade yó zedún mor Ruáingga zati ókkol decór baáre bútore mor hotá fúnodde, mor abas foijjonto fúnodde asó, onoráre yó bicí gorí aros gorá zar, Butidongor mazé zeéndin añárar Ruáingga zati ókkol asé, etarálla dua goríba. Etaráre hondilla gorí zulúm gorér onorá dekór. Foóila cúrur mazé tará zaga híinor mazé táki faribó hoi, tará toóde gór ókkol bañdá bail, ya zaga híinoré háli gorí diya bai, ya ar zagar mazé zennán hál hoór, hálor fosín kúli loi zargói héen goddé, mani yala hé kúli yó gór bañdá baibo, ek góror mazé 20 hora, 20 hora zaga borat gorí diyé, Gór banda báibo, baade gótton nalóiye héngoile abar lati mari híyontú niyala di Arkanor mandi zaibo, tará gór hínoma Mog gola di rakíbo héndilla eriya. Kiyólla héndilla hoór héngoile, zenná Mongdu town asé, Mongdur uttor sáidor mazé endilla mamala óiye de asé. Hétolla onoráre hoóidde, ya Bútidongor mazé yó héndilla taráre góttu niyala diyóre ar zaga mazé zaiyóre bañcá banda bái, gór banda bái rakíbo héen hoódde, héçe no rakíbo de. Zaga yían azad mikká moli ya zennán zaga lizar, yían daze azad noóiya zaga mani fari mikká ma, zongol tol mikká ma zaga óibo. Óite fare añí honó guarantee di hoóidde noóiya. Añí Bútidongor mani noó hísabe añí hon fara hondilla nosiní. Tóile Mongdur mazé héndilla goijjé, zendilla abadi zaga hodún asé, murailla mikká ma, zongol mikká ma, héndilla mazé zai, etaráre beggún lizaiyóre gór banda báiye, bañcá banda báiye, beggún nal gorí baade, nalói motton, baade fara híyanottún, añárattún zaga yían lager héen hoi, manúic ín tulí diyóre ar zaga mazé ligiyé goi. Tóile etarár hálot muthé endilla gorí gorí Ruáingaré dorbedor besára, dorbedor besára gorí felon. Zaá kessú thiañ foicá asé fán lagilé taráttu hái fela forer héen hoilé, endilla gór banda báibo, zaga lara báibo, nizor, mane nizosso héen hoilé Arkanor mazé zedún añár Ruáinga zati asé, héçe honíkkiyottún kessú nái. Zendilla utaráttu asé uá, zení tabbé ókkol héen gorá, Eçé añárar bái ibáye nam dóri hoiyé, mosúittar nam dóillo, hétarare bóle zoc bana dil de. Añárar hoóde Arkan Armiye zoc bana dil de, zoc hodin tuáñra sinó né, añára tabbí kiyólla hoór, añára hoóde zoc. Ó hoóde, mani makamor ma táke de, ó, hínor mazé hínor hoóde zoc táke de hoóde hín añára zoc, zoc. Mosúitta hoóde, tóile bóle moloi. Age kawale tawale gato goiya riwa, gan goiya. Híte bóle moloi, ei híte hoóde tará bóle Arkan Armiye zoc bana diyé. Mumike raze bana dibo. Ei héndilla kessú manúic Arkanor bútore asé de tará, zar góror mazé te táki farer, ei nizor koumottún azze soil asé, héngole ek pua soil taré diya forer, te cúndor gorí hái farer, un uwacá táker héddur, ar honíkka Arkanor bútore cántir mazé nái. Hás gorí añárar decór baáror gune fottí uggúa murubbi bái boin añára beggúne dua gorí taralla. Acá gorí de onoráre hotá yián buzái faijjí. Ehón hoiyúm de, yíantu kessú din age, dui háftar age, Rengumottún kessú añárar Ruáinga ziyónottún ere diyé 1000 hañsá hañsí Ruáinga, 937 zon Ruáinga. Tóile 2012 baade lóti, 2017 baade lóti dóri ziyól diyé de endilla hoin Ruáinga. Tóile etaráttu ziyól háitte óiye, ziyól háitte óiye de ek bosór óiye de héndilla manúic asé, taráre eri nodil. Eri nodiyar mazé yóntun ek háfta dui háfta age manúic ín eri di, ódde Rengumor mazé ekkán zagar mazé rakíl. Etarare Arkan foijjonto foóñsai dibolla tará fursut no fail. Tóile giyói de hailla moto manúic ín beggín loi Aikkafor mazé foóñsai diyé. Ziyóli manúic éçe, burá manúic ó asé, biçiyan manúic ó asé, hoicca manúic ó asé, maiyafuain manúic ó asé, miyaiya zuwaiya manúic ó. Tóile manúic iínoré ki goríbo de yala? Manúic iínoré Aikkafor mazé foóñsai diyé ki zar góror mazé taré, náki hon zagat iínoré hondilla gorí foóñsai diyé, onoráre hotá híyan fua foredde. Manúic iínoré Rengumottú aní Aikkafor mazé aijjé de, óde óde ekkán hókumotor andaror bútore, óde ziyólor bútore de zaga yían. Yían aijjó ítara manúic azazi báfe neeli no fare, tará zendilla ziyólottú neellil, hoddin baár kúla rakíl, tará óde reman hísabe rakíl, baade híyontú aníyore Aikkafor mazé aijjé, Aikkafor mazé giyói de hailla aní aijjé de híntu yala, hoicca hoicca, dóro, 12-13 bosóror uoror manúic, 40 bosóror lamar manúic ziín asé, iínoré tará dhaáittún 937 zon manúic asé de híntun iín síra gorí felaiyé. Hotára onorá amol goijjó. Zenne manúic 1000 hañsá-hañsí manúic híntun 13 bosóror uore, yáni tará sokót baze de héndilla, 13-14 bosóror uore, 40 bosóror lamar doroccá mikkáma manúic ziín asé, mojjud mikkáma, iín tará lari féler. Lari óre ki goríbo de? Óde óde átiyar dóra training dibo bóle, átiyar dóra di Mog loiré larái gorá dibolla. Ar manúic ínoré hálaska gorí diya foijjé, ziyólottún, añára ziyólottún manúic 1000 eri diyé kiyólla hoó de Ruáingga. Ín te eri de no, ín te mari félabolla goijjé de. Age ziyólor mazé accíl de, Rengumor mazé bout tará foranor safety óile accíl. Zan homaz kom mori óile no zagói. Yala, Kintu aní bidiyan ódde bura gura fuain asé de híinore ek kinare thalai aijjé ódde reman hísabe ziyólor mazé ereban gorí hókumotor ekkán rumor mazé aijjé. Ziín juan fuain ókkol asé, iínoré beggún niyalai félaiye. Iín hoçé ligiyói de yían no nozane pablike, no nozane éçe bútore ziyóli ar oinno manúic asé de, hítara yó nozane de, manúic iínoré ligiyé de hoçé, híin ki gorédde híin honikka hoói no fare. Mor Ruáingga maa boin baf báiyain. Yá ziyóli manúic ó lidar goi, ar Aikkafor IDP kemor manúic asé de, intú ó lidar goi, iín lidar de hókumote militari kanun asé de, agor zalem itara. Tóile kiyé kiyé añára hoóide muthe, hoóde Moge zulum gorédde, hoóde Mog loi militari loi lorai gorédde no. E dahá zadde Mog loi militari loi ki lorai gorédde? Hétara polosi kéladde, dudu kéladde. Lorai gorédde Ruáinggare loi. Moge gorédde yó Ruáinggare loi, militari gorédde yó Ruáinggare loi. Ebbar Mog bagi zaiyóre, IDP kemot goi ze honó zagar mazé zai, Mog zailé yó Ruáinggare dóri loi aní fare, militari zailé yó dóri loi aní fare, añárar to kessú nai. Añárar át endilla baindá. Añárare tará zendilla mone hoó hendilla gorí use gorér, hókumot óggoi ar bagi Mog bagi óggoi. Toóu mor báiyain, añára uñciyar ói no farir. Añárare tará dine dhaime miliyóre ettorfiya zulum gorédde don. Zendin añárar lidar ókkol adde asé, etará muçe ze honó kucúre, Bormar hókumotoré basaibólla saádde. Dhoóñr dhoóñr zendin asé, Bormar hókumotor manúic, iínoré añára ítarallá añára report no gorí, añára ítarallá mokoddima kúlitam, híin kor. Zendin lidar asé de ítara. Zendin, kuñr lidar hodún naiya, eçé inde dhoóñr lidar hotá de kuñr lidar hodún, eçé fottá fottá rastar zonomot naiya, hétarar ham óilde zendin Mog loiyóre añára uggúa ói faijjum. Mogoré ze honó surotor uore añárar maa boinan di faijjum. Mogoré gíra di faijjum. Mogor añára ziyán, 10-11 bosór ze faile, mogoré diyum. Héen koi hodún asé. Etarar ham óilde mogoré basailon. Ar decór baár kule zene thai fidi fidi beradde asé, etarar ham óilde Bormar hókumotoré basailon. Eçé hoijja diya foré goile Ruáingga, Ruáingga hoijja dite dite ekzon no tákibo. Sab Ruáingga fúrai zaibo goi. Muthe, Bouddo dormo wala Mog odde Bormar hókumot basaite basaite. Eçé sófudar héndilla óiye de, añára Ruáingga 40 lak asé de, eçé 20 lak Mogor sófudar, ar 19 lak militari sófudar, ar 1 lak, añárar dóilla dun leçe feçar asé de iín eriya. Mor Ruáingga zati ókkol. Añárattú iín ódde iín sófur no gorí, nizor théngor uore nize tíyaibolla kucíc goró goi, eçé ar kessú hoibar nái. Arkanor mazé Moge azadi dibo héen kebole nái. Arkan añára lorai gorí loile militari azadi dibo endilla nái. Azadi ekkán asé de. Gulir odde doñr agar mazé. Nize lorai gorí dec loi faille loi fariba, ar noóile oinno kiyór acá no goríba. Hás gorí añár Ruáingga pablik ókkolore hoóidde, añár am pablik zenar zetará báiyain añár hotá fúnode asó. Onora ar lidar ókkolor acá no goijjó, no NCR or acá no goijjó, añárare UN e añárare dec azad gorí dibo, duniya yíanor mazé yar age dil de asé né UN e dec azad gorí? Nái. Tóile lidar ókkole holom loi lekíre dec azad gorí de héndilla yar age honikka fúinno né? Nái. Tóile añárare kiyólla dibo? No faribó. Asé dec, edún edún dec azad gorí de keéngorí? Lorai gorí. Lorai gorí dec azad gorí fare de. Tóile añárattú lorai gorór nam baade ar honó rasta nái. Zedún Ruáingga juan fuain ókkol asó, beggún ettefak zetekkal ói no faro, etekkal foijjonto dec no faiba. Hotá ekkán hoiyúm de muthe, tonzimor nam no. Zedún Ruáingga asó, beggún age ettefak ó, lorai no goijjó, age lorai goró héen hoiyúm. Age beggúne ettefak ó, baade beggúne bafiyóre lorai gora foille lorai goriba, mora foille moriba, mara foille mariba. Age ettefak ó muthe. Bangladecór muhajor kemor mazé uddón ze moloi ókkole añára Ruáingga bái boináindore dabot de jehadolla. Jehador dabot diyattún aró ettefakor dabot diyannán añáralla beci zorurot. Añárattú jehadtán age hoó no forer ela. Añárattú ela ettefakkan age hoó forer. Añára zodi ke beggún ek abas, ek foran, ek mar fuainor dóil bái bái zodi ke ógi goi héen hoilé, añárattú jehadot zabolla dabot honikka diya no foribó. Añárattú age Ettefakor abas tulo, ettefak óile suwab hondilla, ettefakor dam ki? Ó Ruáingar alem ókkol, hotá yiánoré social mediat óite ar endilla waz sora dode héçe óite, muçe ettefakor dabot dode, Ruáinga ettefak ói zagói, ettefakor mazé duniyar mazé zedún suwab asé, híinottóre beétor suwab, ettefakor suwab. Hénko tuáñra dabot do. Jihador ganottú dhoóñr hénko. Baade ettefak ói baade beggún ettefak issá de tuáñra jihador babote hotá hoi faribá. Acá gorí modde onoráre azi aññí kessú hotáre buzái faijjí. Hás gorí mor Ruáinga maa boin baf báiyain, mor murubbi ókkol. Azi aññí hotáre eddúr fúrai dir, añár biribi sóiya ar fúnoiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.